Chijanggi pangkamni siani ja·mano duk sikime saksan sikdikdik ong·e dongna nangaha. Chijanggi salantian cha·gija ringgija grape dongrongachim. Grapanian uni ripeng ong·pila gita ong·aha. Uni indake grape dongako nike apsan nok para ra·e donggipa Desan, "Maiba ong·ama Chijang, da·ororode duk ong·sima gita nika?" ine sing·aha. "Mamingba ong·jaba, grapanide angni ripengsa," ine Chijangge aganchakaha. "Maibade ong·na nanga, na·a tol·engasa. De mai ong·a aganboda, angaba angni dakchakna man·gipa ong·ode, dakchakna man·genba," ine Desan mol·molaha. Unon Chijangge, "Angni ka·satang pangkam angko wate re·angjok. Anga uko maming saloba niktaijawaha," ine grapaha. Unon, "Aiao dakgisama, maming ong·jaba, badeangmanjok, maiko dakkuna, mikkangchina tariaiboha," ine uni mikchirangko ripake Desan aganaha. Ia cholko ra·en Desan basakoniba uni ka·tongo katome donenggipa ka·saaniko Chijanggeni ding·enggipa ka·tongna ru·dapna chanchiaha. Indiba ua uko namnikjajokode haida uni ka·tong kamsrangnaba donga ineba kenmanengachim. Jeba ong·china ine Desan an·tangni ka·saako Chijanggena indake parakaha. "Na·a namnikpaode, ang ka·tongni chimikba nang·na jokengachim. Nang·ni ka·tongo biap dongode, na·asa." Unon Chijangge sagal jatchio sripe sina sengo saoba dakchake jokata gita nikaha. Ua Desanko gipake kusini mikchirang baksa grapsrangaha. Desanba uni miksonga me·chikko man·e bilongen kusi ong·aha. Chijangge pangkamko gualna man·jaoba Desanko man·e adita kusiniko man·aha. Desan aro Chijanggeni ka·saani bilakroroaha, indiba Desan Chijanggeni oko dongako ma·sikujachim. Chijangge uko paraknaba pa·jaengachim, indiba parakjaoba donunara man·jawa ine chanchiaha. Unigimin Chijanggede Desanko ja·gasana chanchiaha. Mikchaani ru·utkujaoba uamangni ka·saani ning·tuaha. Attamsao Chijangge Desanko mi cha·na aganataha. Desanba uni aganata gitan re·angaha. Chijangge uko tusijole re·bana aganahani gimin Desanba tusijolbaiaha. Uamang apsan kamkon salantin dakangkuaha. Chijangge maina iako dakaha, Desande mamingkoba ma·sirikpajaha. Jasani ja·mano Chijanggeni golporang dingtangna a·bachengaha. Ua Desanko indake sing·rongachim. Desan, na·ara angko je a·sel ong·oba galjawama? Angna kakketan ka·saama? Angko bia ka·aigenma? Desanba, "Of course, why not? Na·ara angninba aro angaba nang·ninba," ine aganchakrongachim. Indiba ning·o mai donga ukode ma·sijachim. Chijangge salsao Desano indake sing·aha. Na·ara anga gipinko nang·ni kosako denggu dakode mai dakgenchim, ra·ama ra·jawachim? Na·ara maina indaka question-rangko sing·enga? Ma angni kosako denggu dakna am·enga? ine Desanba sing·aha. Nang·ni kosako anga maming saloba dakjawa, ine Chijanggi aganchakaha. Angni jakko den·tonggipakon kema ka·na man·gen. Indiba angni kosako denggu dakgipa me·chikkode kema ka·na man·jawa, ine Desan aganchakon Chijanggi jajrengbeaha. Jasani ja·mano Chijanggi an·tangni oko dongako Desanna parakna a·bachengaha. Da·nang Desande nawangchajolaiaha. Indake ong·gen ine ua chanchisoa dongjachim. Da·nang Desanna da·o namen dukni ong·aha. Da·nang Desanba dos dongani gimin jechakna man·jaha, uni bi·saan ong·gen ine chanchiaha. Maina uade pangkamni oko dongrikako ma·sijachim. Da·nang maiko dakkugen Desanba ra·na nangaon ga·akaha, indiba poraichengna chanchiaha. Indiba Desan uni mikchaoni jasni ong·on Chijanggi jasokaha aro bi·sako man·aha. Desan da·o sko rim·na nangaha. Ua uiaha, jedakeba ia bi·sa uni ong·ja. Uni gimin ua Chijanggiko ka·o nangaha. Ka·o nangan ka·tong bretna ampilaha. Ua Chijanggiko mai daken uipiljaha. Sani bi·sa ine Chijanggiko ka·o nangbee sing·aha. Chijanggi aganchakgija grape dongaiaha. Desanni sing·bekbeke dongani ja·mano Chijanggi ku·sa mangmang pangkamni ine ku·chakaha. Unon Desan dakode maina skangoni aganja, de pangkamko ra·bo, maina biko gale angko dos ong·ata, ine Desan ka·o nangan bilchi inpretaha. Da·ning Chijanggi duk ong·an mikchirang baksa grapjoljole Desanna indake aganchakaha. Na·an changsaba sing·jaba anga nang·na paraknade joton ka·beachim, indiba pa·jaha. Aro angko baniko pangkamko ra·atenga. Nang·na aganjokba pangkamde sijok inen. Kema ka·bo Desan ine grapaha. Da·nang Desande pangkamko sijok ine ma·sijachim. Uade Chijanggini wate re·angjok ine aganakode break up ong·ako aganengakon inesa chanchiachim. Da·nang Desan Chijanggini obostako nike namen ka·sachakaha, batesa ua duk ong·chakaha. Me·chik mande inditan brange dongako maidake nimatkuna. Chijanggiba denggu dakede ong·ja da·nang. Indake ua kema ka·bo Chijanggi ine Chijanggiko gipake grapaha aro uko ra·nan ku·chakaiaha. Maina uni bi·sa ong·jaoba uaba dosara dongjok. Indaken Desan aro Chijanggi kusi ong·e janggi tangangaha aro uamangni skanggipa demechikko teng·silchi mingaha. Golpoko namnikode like, comment aro share ka·na gualpanabe. Gital golporangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·ai bell icon-ko sikdepe donangna man·gen. Sakantikon chakchike nianina mitela, an·ching minggipin video-o niaskana. Bye bye.